Happy birthday, Jen. Happy birthday! Ay, kita. Ay, hindi mo ba itong celebrate? Why naman niya, di ka mga imot. Pati ba sa amin, bago ganitan mo na kami, nag-iisip ka na. Ikat ka mga ikat kami na gano'n. Kumanta ko sa amin. Happy birthday na, happy birthday. Happy birthday, Jen. Birthday naman. 18 na yun. 11 na yun. Happy birthday! Happy birthday! Tanda ka na! 18 ka na! Wish you more birthdays to come. Stay ganda katulad ko. Yun lang. Happy birthday! Anong adlaw yan, Awal? Happy birthday! Pagsaya yan ang birthday mo, tapos pag-pink. Tapos, pagsaya, tapos pag-pink. Pag-pink, tapos pag-pink. May mata mo. Amo na to. Happy birthday. Happy birthday! Happy 18th birthday! Durawa kayo na, grabe di realata! Nanutok ako! Enchanted na ka daw niya kini. Darawa ka na. Sayang, dira kita pero nagkikita. Kay busy mong panuhay ako. Ching lang yun. Chinglay. Ano ba? Uy, dira halatan darawa ka na. Sige, go to your Career. career. Tapos love life. Sige, enjoy. Love life, kailan na ito. Ayaw, patakas ko no. Ayaw, dog. Padara ka man. Ay, pagtuto dito nga naman kay... Nagsaselos ka la, ano ba? Si Celos, Sabado Matagal sila. na siyang in love sa'yo. Ano ka? Sige, Ay, go. Jen. Uy. Dragon na siya. Sikat yun. Balitaw. Per. Ayams na ha. Daraga ka na. Jen. Aray, Jen. Kuhan nala. Sir! Per. Alams na. Adila kami ha. Para nakmayakan. See? See this face? Huh? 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 Kaya per. Amo na to. Happy birthday. Happy 18th birthday. Yee! Uday ka na. Sige, amo na to. Bye-bye.